En la pantalla tenemos la variedad de cargadores frontales de Cimarrón, destacando su capacidad de carga y sobre todo mayor altura en comparación a otros tipos de cargadores. Los más destacados, el de 900 y 1300 kilos. Por ejemplo, el de 900 tiene una altura de carga de 3.35 metros y un alcance a nivel de piso de 2.15. El de 1300, altura de carga de 3.78 metros y alcance a nivel de piso de 2.43. Cargadores hechos de acero reforzado para otorgar durabilidad al paso del tiempo. Y recuerden que con nosotros en Aglobal se lo llevan al mejor precio y envío de todo México.